Дуьнен чохь хӀоттайна установка а йолуша, Делан мостагӀаш, жуьгташ, цара парадиттина течение ю, атеисташ олуш. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Масех де хьалха ЧГТРК тӀехь программа яра кхеран, муфти валийна Чингиз, цуьнга цхьацца хеттарш деш йина. Цу юккъехь къамелехь муфтис жуьгтий Делан мостагӀий бу аьлла, маттехула дош даьллера кхуьнан. Наггахь долу кхеран иза, цхьа муха олу а ца хууш, тӀаккха мухане а кхаьрга жоп доьхуш, хӀинццалц стаг воцуш, иштта шайн ала мегар ду моьттуша. ХӀинццалц ма-аллара аьллера делахь а, хӀинца жуьгташа цу хӀуманна тидам а бина, цхьамма царна гоч а дина. ТӀаккха уьш карзах а бевлла, жиммал, хӀокхо аьлла долуш долчу хӀуманна дукха сиха охьа а хиъна бехказавели хьо. Ахь аьлла долуш долу дош шех хьайх нийса ца кхеттарий, я нахчашна аьлла дарий, хӀара аьлла дарий, важа аьлла дарий бохуша, бехказавуьйлуш ву хьо. Надо спросить у знающих, а тем более у нас надо спросить, что мы подразумевали под этим текстом и о чём вообще речь шла. Мы не имеем в виду не еврейскую нацию, мы имеем в виду тех грязных сионистов, которые чинят геноцид, объединились с сатанистами, которые вместе хотят поработить весь мир. Поэтому речь идёт о том зле, которое на одной стороне. Тахана оцу Путин пехотинцаша оцу нахчийн къоман тӀехь мел дина долу зулам дуй, цара мел хьийзийна болу нах, цара мел байина болу нах, цара декъашхо ву хьуна хьо, муфти. ХӀинццалц цара цхьа муьлхха а зулам цара дан ма диннехь, иза нисдина мегаш ду, ур-атталла дуьйцуш хаза дацахь, шишанна тӀе а хаавина, нахчийн кӀант хьийзавинчу хенахь, иза а нисдина ду бохуша къамел дира ахь. Цхьазза а шаьш дина долуш долчу хӀуманна нахчийн хьокъехь, бусалбачийн хьокъехь цкъа а бехказадевлла дац шу, хӀара ас нийса аьлла ца хилла шуна, я со нийса кхетта ца хилла шуна, со иштта ала гӀерташ вацара шуна аьлла. Бусалба йижарий хьа а балийна, шаьш цаьрга тӀера никхабаш дӀаяхийтинчу хенахь а ца девлира шу бехказа. Я кхидӀа а, кхидӀа а масане ду уьш, хаа а хууш, тахана а долуш ду-кх иза. Аша мукъалло деш оцу зуламана, и зулам чекхдалуьйтуш хила долу. Шу къонахой далахьара, шу къонахой далахьара, шу чекхдевлла хир дара тахана жуьгтийн хьокъехь долчу хӀуманна тӀехь а. Ала а аьлла, эр а ду, шу Делан мостагӀий дан а ду аьлла. Аша оцу Палестинехь бойуш болу нах тоьар ду кхин хӀумма а ца хилча а, шу Делан мостагӀий ю шу аьлла, шу цхьа жимма а шуьгахь доьналла, къонахалла шуьгахь елахьара, шу шайн мехкан дай далахьара, шаьш ма-баххара, чекхвер вара хьо а, кхин верг а. Амма шу доций шуна дукха дика хаьа, шун куьйгаллехь коьртехь лаьтташ йолу ФСБ, ПутингӀар буй, цара хьааьлларг аша дукха сиха кхочушдийр ду, буьйсанна 3 даьлча а хьала а гӀовттийна цара шуьга видеош яхийтур ю. Амма нахчийн къам тахана шуьгара жоп деха чӀир эца аьтто болуш дац, цундела шайн хӀуъа чекхдолу бохуша, хӀуъа зулам дан а деша, хӀуъа дӀа а лелош, дӀа а олуша, цу хӀуманна мукъалло деша лаьтташ ду шу. ХӀинца селхана нийсо и тоба экстремисташ бу, террористаш бу аьлла, и хӀума дӀа а кхайкхадина, цул тӀаьхьа аша тхуна тӀебоьхкуш болу бехкаш ма ду, тхо жуьгташна дуьхьал хӀума ала даьхьаш дац, жуьгташна хӀума олуш бац уьш бохуш. Оха жуьгташна дуьхьал хӀума аьлла шуна, аьлла а ду, эр а ду, амма бакъ ду, аша санна ала а аьлла, юха-м доккхур дац оха аьлларг. Оха иштта ца аьллера шуна бохуш. АллахӀ мостагӀий буй, муьлхха а балахь а, и АллахӀ мостагӀий хилар дӀа а аьлла, иншааллахӀ, тхайна чуьра са хьаладаллалца тхо бехказадовлуш, царна дуьхьал юханехьа къамелаш дан ниет дац тхан. ТӀаккха кхо гойтий вайх цхьамма наха лелош берш муьлхарш бу. Тхан бац шу санна элой, тхуна хӀара ала, важа ма ала, хӀара аьллехь кхунна дуьхьал бехказаволуш хӀара ала бохуша, тхуна тӀехӀиттийна нах бац. Амма шуна тӀехӀиттийна Путин эскар ду, Путино дӀахӀиттийна, царна дезарг, царна дуьхьал долуш долу хӀума шуьга багах далахь, дукха сиха шуьга бехказло а довлуьйтуша, тӀаккха хаьий шуна шайн мел бакъо ю, шаьш мелла мехкан дай ду, шуна иза ца хаахь, нахчийн къоманна-м хаьа иза. Шу къонахалла гайта езачу меттехь, цхьаннахьа меттехь чекхдовлуш ма дац шу. Ур-атталла оцу Украинехь долчу хӀуманна тӀехь ма гайтина аша шаьш, шаьш мел чӀогӀа кӀиллой нах ду. ГӀазот ду иза, цига ца ваханарг бусулба вац бохуш кхайкхарш а дина, тахана, цхьа а шек доцуш, цхьа а хӀума хуьлуш доцуш санна Ӏаш ма ду шу. Муфти, хьо хӀун деш ву? Цхьазза бехказа хӀунда ца волу ахь эзарнашкахь оцу байъуьйтуш болу кӀенташна, хӀара гӀазот ду аьлла, соьх теш баханарш хир бу делахь, хӀай дай-наной, къинтӀера девллаш, шайн чуьра доьзалхо со бахьана долуш веллехь аьлла, бехказа хӀунда ца волу хьо? хьо вер вац. Амма Путин хьокъехь а я жуьгташна хьокъехь долуш долу ца хууш шу цхьа дош раздолий, церан хьокъехь ма вер ву хьо, дохко а вер ву, бехказавалуьйтур ву, хӀуъа а дойтур ду. Цо гойтуш ду шу хьенан лайш ду.